kedatangan Vixen dengan keluhan susah hidup. Kita cek dulu bagian-bagian mesin dulu. Oh, ternyata radiatornya moncrot dari silinder head. Komunikasi ya bungkus men ke? Kita pin dulu, bos. Ya. Kita kabeh. Oh, ini ada. Tarik kok. Nah, udah dilem. Nyampur. Yo, radiator nyampur, bosku. Tidak ada pengeleman ya, bos. Ayo, pada turun. 2, 2, 3. Bakalan. Oh, coba lihat. Oh, nyampur kan.